AFCC parent budi ade kadu kawe district committee la pen ke constituency kadu kawe kachisik kachadang policy puthot 17 Mei AFCC Foundation Day phan kwansi kachisik kachadang pon mala subang solam the nali rat phan pachini tha Fransi kado we emprek abaja song rarat kado ko we rat to manitame ASDC Central Committee KSA KNCA Central Committee himpen ang tuman ka song kardom pajiriglo lam thei bangger puhen lo ani kanwang dai litum nang talon bom lo la bangke ASDC amang ke thegani la sinon arwuchiklu ni faikre throk siar ni bangke ningkan thongke pra throk si mang pleng po la sila bang suar ni bangke ASDC KSA KNCA hin pelitame ni litum karchu ji aphan mate la bang suar ni bang litum celebrate ji aphan alon pen litum celebrate ji aphan ni litum chisik chedang pen ani hot lo aport hot lo la sia fransi bangke la bang suar ni bang litum kuthot athima bang ni litum reconciliation of autonomous state movement reconciliation of autonomous state movement la se la hano itu non ke bangi aru chiklo great rock siarni ke hotpon alam thi piala manke uthot ASDC mate pen ke Japon KSA pen ke Japon KNCA pen ke Japon autonomous state a movement lanzo se ke pangtang pon dire pang lanzo se rat ke chipang room pon thek dia pan ja ko che pati fansi la sarni banke uthot isi semi ke dengarni ason sini tu hotpon do lapent labang so puta ke pachun ponji aphat labangke nilitum ada prang kado with district wise mate kado we district along nilitum ketu ikpo along tini tamela se district committee tu mari tame alang tu tame chingwai chingsai ni tame kona sigi padu ponji ma adima bang alang tu si hot pon po lapen arni si bangke adap apor sirket labangke kado kowe arat lapen lidas tum jing rum pensi konat mak karchu ji dak mangge flag hoist po lopat lama pangjak po la so pi phana mangge rar me pitu pon fit po la pen do anala vitamin mona por ASDC koson si litum hemprek ke hang pet kisum ko puson ma organizationally politically ideologically pendala ason tinamu hitamela bangso puthot non ke bang kia por bang koson si ke chisik ponjima ke sedang ponjima la so puthak bang ke chingwai ponpo la so puthak seni litum ko puthot program deng pontu pola bang non ke bang kia por autonomous state movement article 244A bangke ke pachun ponjia phan ason tin ka chesonga mo a program ita ni litum ke deng ponjima hala sorni bang ke ni litum hot ponpo lasi monoko bangke ni litum rar phang pachini bang lahalo lasi puthot chunuri lo hala bang sorni kado ko beta hemprek ke hang pen kar I kado ko be kar benglong pen di mahasau arat do ani tame halabang soani district committee hin pen ke hot tang konar ma adim na solong ke tong di phani litum ASDC KSA KNCA Central Committee hin pen songja me hin pen kado ko be rar phan ka song rar phani tame ni litum chuni ripon pidi frame